como mboy hora antes osẽ la reunión-pe og̃uahẽ hag̃ua, presencial oguare. Ha legalmente ndaikuaái porque ore roime hace 6 meses. Ah, pende pyahúiri. Ha ja pandemia-pema ha ndaikuaái. Sí, pero 30 kilómetros heta hína. Sí, ha la tape ndaha'éi iporãiterei. Ha oguatahápe ohóiko o vehículo oĩ colectivo? Ko'ág̃a ja tranquilopáma ivehículopáma, pero en su época ohóiko yvy rupi he'i con la familia, la 12, la 1, mba'e pyhare og̃uahẽ la ou rire la reunionhápe ymave. Sí, como 3, casi 4 horas de viaje a pie. Sí, ha con criatura mbeguemi. Sí. Aikuaa che porque a veces oky jave mami roguata va'erã rosẽ hag̃ua pueblo-pe. Ah. A veces nepysyrỹiramo py'ave og̃uahẽ. Esyryry. Ah, upéi omombe'u con el tiempo pe hermana omombe'u la carroza ikatu okonsegi hikuái he'i. Ah, upévape kavaju. Sí. Ah, hace unos cuantos años la oñembovehículo hikuái ha péicha. Pero ndaha'éi la areterei de más avei. Y sí. Pero iguapo hikuái ndofaltái la reunión. Sí, upeichagua ijerovia mbareteve porque siempre oconfia Jehováre opáicha oĩ la oho la reunionhápe si no ndohomo'ãi oĩ. Sí, exactamente. Sí. Sí, bueno. Ha ore, ore avei ápe la congregación noroiméi la mombyryetei ojohegui, pero alguno-pe ou oservi ko congregación-pe mombyrýgui. En el sentido, ndaha'éi la 30 ni la kilómetro allá, pero ko zona-pe g̃uarã hetáma. Ya es de otra zona, Sí. Qué guapo, qué calidad. Hola, Mirta. Hola, Mirta. ¿Cómo estás? Ah. Hola, Claudia. Buen día a todos, buen día. Hola, Buen Gaby. día, Gabriel, ¿qué tal? Hola, buen día. Día, mba'éichapa. Hola, Bien. Hola, ¿cómo están? Día, mba'éichapa, Terovepe. Bye. Bienvenido, Diego. Gracias, Bienvenido, muchas hermano. gracias, un Ah, Esta placer. misia de, esta misia de. Ya está. Hola. Muy bien. De 10 para 11. Ah, ¿qué tal? Mba'éichapa, Diego, ¿cómo andás? Hola, Gabriel, Gabriel. ¿cómo estás ahí? Bien, ¿vos? Sí, tranquilo, paite. Muy buenos días a todos, hermano. Día, Día, Gaby. Gaby. Hola, Gabriel. ¿Cómo están? Mba'éichapa. Ah, Hola, Hola. Gaby, Gaby. Gaby, Luisa, hermana Hola, también. Hola, Hola, Luisita. Luisa. qué bueno verte. Hola, Hola, Luisa, ¿qué tal? Hola, hoy mejor. Qué bueno. ¿Cómo andás, Luis? Hola, hola. ¿Qué tal, Sergio, Mimi, Dayana? Todo bien, todo bien, gracias. Gracias, Gabriel. Y papá. Bien. Después de esta lluvia, viste que. Vino lindo, el Ah, fresquito. pero Está lindo, sí. si no hay reunión, creo que no estábamos acá. Estamos todos de largo, Creo que de largo durmiendo. sí, de largo nomás. Día, Terovepepe, mba'éichapa. Hola. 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 Damián. Bien. Changru. Hola. Es cierto lo de Sergio, ¿eh? Casi que estábamos. Va, por lo menos lo que nos gusta un poquito más, hubiéramos aprovechado hoy, ¿eh? Este día estaba lindo. Sí, viste, Sí. la semana larga. Ahora que se pone fresquito, ¿viste? ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Hola, Ariel, familia. Hola, Ariel. Hola, Hola. Ariel, mi familia, ¿cómo están? ¿Cómo están? Hola. ¿Qué tal, hermanito? ¿Cómo anda, Ari? Bien, bien. Buen día. Hola, Fide, ¿cómo andás? Buen día. Hola, Gladys. Muchas bendiciones para Diego. Conferencia. El aporte de Diego. Hola, buen día, iporãiterei. Gracias. Guateco. Bien, hermanito. Tranquilo, pa. Qué calidad. Cuando necesite las imágenes, anda pidiéndola nomás. Diego. Dale. El primero va a ser ese que está parado. Sí, sí, sí. Ok. Oíme. Gracias. Bueno, Diego, entonces la visita Luqui. Muchas gracias. Gracias por la invitación, Abel. Todo. ¿Verdad que te dije? Sí, sí. Que estuve Peteĩ maitei enterovépe g̃uarã, ko congregación Guernica Guaraní-pe jarekóta dos reunión kostiag̃ua. Peteĩ ñahendúta conferencia basada en la Biblia, ha upéi jahecháta pe artículo ñemañaha a nivel mundial ojestudiáva, pe artículo número 50, ikatu hag̃uáicha jareko el mismo pensamiento, ha ko artículo ñaneipytyvõta jahecha hag̃ua opa mba'e Jehová ohechaháicha. Ko este día ñaaprendéta ajépa jajepuli hag̃ua como cristiano. Pero ñañepyrũ hag̃ua, japurahéita pe cántico 139, Nde voi rejehecha pe mundo pyahúpe basado en Apocalipsis, capítulo 21, el versículo 1 al 5. Ñahendu pe purahéi. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, Roagradece ndéve ko este día, ko aty reme'ẽvare ore oportunidad rokakuaa hag̃ua en sentido espiritual, Jehová. Roreko hag̃ua unidad y roreko hag̃ua el mismo pensamiento. Ha avei rojore ndéve pe hermano orekóta parte de conferencia, ikatu hag̃uáicha oreipytyvõ Jehová, orontende hag̃ua mba'e propósito-pa nde reguereko oréve g̃uarã, Jehová. Ha pende ñe'ẽ la Biblia rupive ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica umi mba'e roaprendéva ko este día, ha romehora hag̃ua ára ha ára como cristiano ha como nde testigo, Jehová. Rojore nde Espíritu Santo ko atýpe, eipytyvõmína enterovépe, Jehová, ikatu hag̃uáicha roñebeneficia ko reunión-gui, ha umi hermano ndaikatúiva hína, Jehová, oĩ ko atýpe, ikatu hag̃uáicha de alguna o de otra forma oñealimenta en sentido espiritual avei. Roheja nde pópe, nde Ra'y Jesucristo rupive, Jehová, ko aty, ha rojore nde peteĩ perdón, ha héra rupi ro'e nde amén, Jehová. Ko este día jareko visita ñande hermano ou hína Paraguágui, pe congregación Natalio Guaraní, Itapúa, Paraguay. Pe hermano, ko este día, ñande hermano Diego Ruiz Díaz, pe conferencia itítulo he'i péicha: ¿Cómo puede usted conocer su futuro? Ñandumi ñande hermano. La mayoría de la gente-pe ointeresa oikuaase mba'épa oikóta en el futuro, mba'épa ñanera'arõ ñane renonderã. Mba'épa oikóne en realidad ikatúramo jaikuaa mba'épa oikóta en el futuro, por ejemplo dentro de una hora, dentro de un día, la próxima semana o dentro de un año, ikatúramo jaikuaa ko'ág̃ama voi mba'épa oikóta. Bueno, jaikuaáramo, ikatúramo jaikuaa mba'épa oikóta en el futuro, upéva oafectáta ñande rekove ko'ág̃ama voi. Por ejemplo, jakalkulamína chupe nde ejapoha peteĩ arreglo especial esẽta ejepasea ne familia-ndi peteĩ día-pe. Péro ehejátapa nde róga ha'eño ha ehóta tranquilamente ejepasea eikuaáramo justo upe día-pe outaha peteĩ mondaha oike nde rógape ha omondapaite ndehegui umi eguerekóva. Ajépa posiblemente ekambiáta de planes, porque ko'ág̃a eikuaáma mba'épa oikóta upe día-pe ha eprotehe hag̃ua umi mba'e eguerekóva, entonces ekambiáta eajustáta la umi mba'e eguerekóva hína ejapo hag̃ua. Bueno, péicha avei, ikatúramo jaikuaa mba'épa oikóta en el futuro en general, ñañebeneficia hag̃ua péa pe información-gui, añetehápe ñaimeva'erã dispuesto avei ñakambia, jajapo umi ajuste oñekotevẽva ikatu hag̃uáicha entonces ideprovecho ñandéve péa pe información. Pero cierto-pa, ikatúpa jaikuaa ko'ág̃ama voi mba'épa oikóta tenonderã ñande futuro-pe? Mba'éichapa ikatu jaikuaa upéva? Bueno, Ñandejára Jehová ha'e si oikuaa mba'épa oikóta en el futuro ha okomparti ñanendive péa pe información. Ikatúpa jaleemi oñondive peteĩ texto jatopáva Isaías capítulo 42 ha pe versículo 9-pe oñe'ẽ hína justamente pévare. Pehekaséramo chendive Isaías capítulo 42 versículo 9. He'i péicha, Pemañami mba'éichapa oñekumpli umi mba'e ha'e va'ekue ñepyrũrã. Ha ko'ág̃a amombe'u hína notísia ipyahúva. Che amombe'úma ko'ã mba'e oñepyrũ mboyve oiko. Péva pe capacidad oguereko Ñandejára. He'iháicha ko texto, oñepyrũ mboyve oiko umi mba'e ha'e omombe'úma mba'éichapa opáta. Ha justamente upévare ñañeconcentráta ko este día, jahecháta kóa ko capacidad ha'e oguerekóva. De antemano omombe'úma mba'éichapa opáta peteĩ mba'e. Ha como ejemplo, ñañe'ẽta justamente umi mba'e oikóva ñande jerére, ko 2022-pe, por ejemplo, ko ñane tiempo-pe. En realidad umi mba'e ñande ko'ág̃a jahasáva, hace 2600 años rupi, Jehová orreveláma va'ekue mediante una espectacular profecía bíblica, jatopáva Daniel capítulo 2-pe. Are, aréma péva, hace 2600 años rupi. Péro umi mba'e upéramo oje'e va'ekue ko'ag̃aite oñekumpli hína. Ha ñantende porãramo péa pe profecía, ohechaukáta ñandéve avei mba'épa oikopotaitéma ñane renonderã, mba'épa oikóta ñande futúrope. Péa pe profecía jatopa capítulo 2 de Daniel pe Bíbliape. Upépe omombe'u, por ejemplo, peteĩ rey, el rey de Babilonia, Nabucodonosor, oguereko hague peteĩ sueño. Ha péa pe sueño omondýi tuichaiterei chupe, porque chupe g̃uarã ivaieterei la ohecháva. Ha ha oikuaaseterei mba'épa osignifica péa pe sueño. Péro oĩ peteĩ problema, Nabucodonosor voi hesarái la osoña va'ekuégui. Entonces, upévare la Biblia ohechauka de que ohenoikapaite entéro umi mago, hechicero oĩva Babilóniape ha oexihi chupekuéra dos cosas. Primero, omomandu'a hag̃ua chupe la osoña va'ekue. Ha segundo, omombe'u hag̃ua chupe mba'épa he'ise pe sueño vaiete oguereko va'ekue. Jaikuaaháicha ijetu'ueterei la ojerure va'ekue, pórke ni la rréina imandu'ái la osoñávare, múcho ménos oikuaáta umi mágo térã echicéro. Upévare ipochyeterei pe rréi ha ome'ẽ peteĩ órden tojejukapaite umi echicérope. Entónse Daniel ohendúramo guare péa pe órden, ojerure pe rréipe peteĩ tiémpo, ikatu hag̃uáicha ha'e omombe'u chupe la osoña va'ekue ha avei ointerpreta chupe. Upévare upe pyharépe voi Jehová oñe'ẽ iprofétape, Daniélpe, ha orrevela chupe mba'épa la oñesoña va'ekue ha mba'épa he'ise káda uno umi párte osoña va'ekue pe rréi de Babilonia. Jahechamína pór ehémplo mba'épa la osoña va'ekue pe rréi. Ikatúpa jaleemi oñondive Daniel, pe markaséramo pende Biblia ikatu upépe ñamarka, jaleéta upéi otros textos. Daniel capítulo 2 versículo 31 al 33. 31 al 33 ha upe rire jahecháta ág̃a peteĩ imagen como una ilustración de la ápe jaleéva. He'i péicha, Daniel 2:31. Daniel he'i pe rréipe, Che ruvicha, nde niko remaña kuri ha rehecha peteĩ estátua tuichaitereíva, ha upéva oĩ kuri ne renondépe. Upe estátua omimbipa ijyvate ha ñanembokyhyje voi. Pe estátua akã ningo de óro púro, pe ipyti'a ha ijyva de pláta, hye ha ikuárto de kóvre, hetyma de iérro ha ipy ojejapo en párte iérrogui ha en párte ñai'ũgui. Kóva entonces la sueño. Ha jareko hag̃ua peteĩ idea mba'e mba'épa hína, entonces jaguereko pe primera imagen ñamañamítava hese. Ha Daniel he'i haguéicha, péva pe imágenpe ojekuaa pe estatua tuichaiterei he'i. Ha oreko diferentes partes, iñakã de oro, ijyva ha ipyti'a de plata, hye de cobre, ha upéi pe hetyma katu de hierro he'i. Entonces añetehápe ajeve ra'e oñemondýi ko rréi porque era algo que ndojehecháiva en el momento. Ha aparte he'i tuichaiterei péva. Entonces, mba'épa osignifica kóa ko estatua? Mba'épa orrepresenta? Ha amo ipahápe mba'érepa ñaneinteresa? Porque kóa ko imagen hace 2600 años rupíma ja'ékuri osoña hague pe rey Nabucodonosor. Nabucodonosor. Entonces, kóa ko imagen ndaha'éi peteĩ imagen cualquiera, ndaha'éi peteĩ sueño cualquiera. Jahechaháicha oĩ oro, plata, cobre ha hierro. Cada parte orrepresenta una potencia mundial en la historia de la humanidad. Muchas gracias pe imágenes. Entonces, upévare ñaneinteresa ñandéve, porque la historia seglar okonfirma ohóvo cada parte de la profecía Daniel omombe'u va'ekue pe rréipe. Upévare ñaanalisamíta justamente mba'éichapa oñekumpli raka'e muchas de las partes jahechátava de la profecía de Daniel. Ñaanalisa pe jahávo, japilláta moõpa ñaime ha jaikuaáta mba'épa oikóta en nuestro futuro, dentro de muy poco. Entonces, ikatúpa jasegi entonces jalee Daniel capítulo 2 ha ñañepyrũta ñaanalisa mba'épa osignifica las partes de la estatua. Daniel 2, ko'ág̃a jaleemíta 37 ha 38. He'i péicha, Rey Nabucodonosor, nde hína pe rey remandavéva entéro umi ótro rréigui. Ñandejára niko ome'ẽ ndéve rréino, fuérsa, podér ha autorida. ha omoĩ umi hénte opárupigua nde poguýpe. Omoĩ avei nde poguýpe umi animál oikóva pe ñúre ha umi guyra ovevéva pe yvágare. Ñandejára nemoĩ regoverna hag̃ua opaite ko'ã mba'ére. Upévare nde hína pe estátua akã ojejapóva órogui. Ko'ápe la primera interpretación de Daniel. Ha'e he'i pe rréipe, Nde, Nabucodonosor, Babilonia, errepresenta pe estátua akã de óro, he'i. Mba'érepa ho'aiterei kóva ko representación a Babilonia o Nabucodonosor? Mba'érepa ho'aiterei hese? Bueno, Nabucodonosor oguereko va'ekue peteĩ privilegio, upévare ojeipuru pe oro, pe metal más precioso ojeikuaáva, porque la gente oipotaiterei la oro por su valor, por su belleza. Ha ápe ojerepresenta Nabucodonosor como la cabeza de oro. En el año 607 de antes de la era común, entonces Babilonia oatakákuri Jerusalén ha odestrui Jerusalén. Upévare ojerrepresenta chupe con la cabeza de oro. Mba'érepa pe iñimportante pe suceso de la historia? Porque Jerusalén ha'eva'ekue la capital de Judá, pe reino orrepresentáva la gobernación de Jehová ko yvy ape ári. Péro ha'ekuéra como pueblo idesobediente kuri. Entonces upévare okorrehi hag̃ua ipuéblope, Jehová opermiti Babilonia oataka chupekuéra, okonkista, ohundi pe siuda ha ogueraha chupekuéra como prisionéro. Entonces al final, Nabucodonosor ha'ékuri peteĩ instrumento Jehová pópe. Jehová ome'ẽ chupe pe priviléhio okastigávo a su pueblo desobediente. Upévare ojepuru pe óro orrepresenta hag̃ua la cabeza de esta imagen que representa las potencias mundiales. Mba'épa oiko upe rire? Ñamañamína pe versículo 39, parte B, parte A, la primera partecita. He'i péicha, Péro nde rire opu'ãta ótro rréino, péro naimbaretemo'ãi ndéicha. Entonces Nabucodonosor ha ifamiliakuéra ohasa rire de la historia de la potencia, ápe Daniel he'i opu'ãta ótro rréino ha pe imágenpe jahecha kuri ha pe descripciónpe oñerrepresentáta por el pecho y los brazos de plata he'i. Ha ápe Daniel he'i péa naimbaretemo'ãi ndéicha he'i. Quiere decir que diferenteta del oro y diferenteta en este caso de Babilonia. Ha upéicha kuri porque pe imperio medo-persa ou va'ekue como potencia después de Babilonia ikangymie chugui kuri. Pero ajépa pe plata ha'e vai ha'e avei peteĩ metal precioso. La gente ndaikatúiramo oguereko oro, aunque sea plata oipota, porque péva avei iporãiterei ojehayhueterei. Bueno, ko'ápe oñerrepresenta al imperio medo-persa, a la potencia medo-persa, con la plata, un metal precioso, porque oguereko avei kuri peteĩ privilegio. Mba'épa ra'e? Bueno, Babilonia ogueraha como esclavo a los judíos, pero medo-persa fue utilizado por Jehová, los medo-persa, para liberar en este caso a los judíos. Entonces, upévare ojepuru pe plata oñerrepresenta hag̃ua chupe, chupekuéra, porque fueron instrumentos también en las manos de Jehová. Mba'épa oiko upe rire? Ñamañamína pe versículo 39, la, la parte final. He'i péicha. Upe rire opu'ã jeýta ótro rréino, péva hína pe kóvre ha pe mbohapyha, ha ogovernáta ko yvy kompletoite. Entonces ko tercer reino, tercera potencia opu'ãtava, ápe oñerrepresenta como el cobre he'i. Ha pe cobre inferior jey la plátagui, ha mucho más katu del oro, verdad? Entonces ndaha'emo'ãi katuete un instrumento en la mano de Jehová, tercer reino, ojerrepresenta ko cobre-re. Pero, por más de que no es tan precioso como la plata y el oro, kóa orekóta peteĩ característica umi ótro ndoguerekói va'ekue. Daniel he'i pe opakuetévo, ogovernáta ko yvy kompletoite he'i. Mba'e potencia-pepa orrepresenta mba'éichapa oñekumpli kóa ko partecita de la profecía? Bueno, péva oñekumpli por el imperio griego, en manos de Alejandro Magno. Ha añetehápe oñekumpli la parte he'i que ogovernáta por toda la tierra. Porque en cada lugar Alejandro Magno oconquistaba ohóvo, Grecia oextende la iterritorio y en cada lugar oñefunda entonces peteĩ colonia griega. Péicha la icultura ha la iñidioma oñeextende por toda la tierra. En su momento, pe griego ha'e la oñeñe'ẽve va'ekue. Entonces al final, ndaha'éiramo jepe la oroicha iporãva, kóa ipahápe ogoberna por toda la tierra, he'iháicha Daniel. Ñamañamína pe versículo 40, ikatúramo. Daniel 2:40. He'i, Upéi ikatu opu'ãta pe cuarto reino, péva imbaretéta pe hierroicha. Pe hierro niko ohundi ha omongu'i opa mba'e. Péicha avei ko reino ohundi ha omongu'íta umi ótro rréinope. Entonces ko cuarta potencia mundial Daniel he'íva oñerrepresenta por las piernas de hierro de la imagen. Ha la hierro katu mucho más inferior otra vez que el cobre, la plata y el oro. Eh, no, noñemomba'éi, verdad, la hierro, no ha'éi peteĩ metal precioso. Upéicharamo jepe, la hierro oguereko peteĩ característica umi otro material ndoguerekóiva. Imbarete, hatã, incluso ojeporu hierro para fabricar máquinas para triturar las cosas ñane tiempo-pe. Péa pe característica oguerekóta kóa ko nueva potencia mundial, la cuarta potencia según esta imagen. Mba'épa oencaja, máva gobierno-pa oencaja ra'e kóa ko descripción-re? El Imperio Romano oencaja porãiterei. Mba'érepa? Ha'ekuéra imbarete, ha'ekuéra eran duros como el hierro, ha literalmente una vez que oĩ hikuái en el poder, ohundipaite todo lo que quedó del imperio babilonio, medo-persa y griego. Ha'ekuéra oelimina el rastro de estos imperios. Por ejemplo, en el año 70, Roma oinvadi avei kuri justamente la Jehová pueblo, Jerusalén. Odestrui hikuái Jerusalén, ohapypaite hikuái Jerusalén, duros como el hierro oactua upéramo guare. No importái chupekuéra, sin piedad ojuka mitã, ojuka kuña, umi persona de edad avanzada, ohundipaite hikuái. Entonces ko descripción de Daniel, duro como el hierro, triturar, pechaite oactua kuri, en este caso Roma como la cuarta potencia. Pero ápe oĩ peteĩ mba'e interesante, pe estatua retyma, las piernas de hierro, no representa solamente al imperio romano, orrepresenta avei a su descendencia política. Ha upéva ñandegueraháma ñane tiémpope, jaikuaa hag̃ua mba'e mba'épa oiko hína ñane tiémpope. Mávapa entonces, mba'épa la oikótava entonces? Quiere decir que del imperio romano, de esas piernas de hierro, osẽta peteĩ potencia mundial pyahu. Péro oguerekóta la misma característica ha'ekuéra oguerekóva, duro como el hierro, sin piedad otratáta la hentekuérape, odomináta avei ha'ekuéra Roma odomina haguéicha. Mba'épa pe potencia? Mávapa péva pe potencia? Bueno, la historia ohechauka de que Gran Bretaña era una provincia romana. Ha upe tiémpope Gran Bretaña oguerekóva oguereko avei en América 13 colonias. En 1763 Gran Bretaña oñekonverti en el Imperio Británico, imbareteterei hikuái. Péro ndaha'éiti la potencia mundial oñeha'arõva hína. Ko'ãva 13 colonia oguereko va'ekue ápe América-pe en 1776 oñeindependisa de Gran Bretaña ha upépe oñefunda los Estados Unidos de América. Desde ese entonces, tanto Estados Unidos como Gran Bretaña omba'apo oñondive, la, la, los dos países. Entonces, ha'ekuéra omba'apo pe oñondive para traer paz o para crear guerra. Ha omba'apo porãiterei oñondive. Upévare, entre los dos oforma hikuái peteĩ alianza. Y a partir de entonces omba'apo hikuái como una potencia mundial conjunta. Mokõi países oñeuni y así se eh, opu'ã hikuái como la siguiente potencia mundial oñeha'arõva hína. Okolabora oñondive hikuái. Ha ja'ékuri ha'ekuéra ha'etaha descendencia de Roma. Ha upéicha oiko. Porque Gran Bretaña ou Roma-gui. Ha Estados Unidos ou Gran Bretaña-gui. Quiere decir que oguerekóta hikuái la misma característica que las piernas de hierro de esta imagen. Ha añetehápe upéicha, porque hasta nuestros días ha'ekuéra oguereko dominación por todo el mundo. Jaguereko hína pe ejemplo pe guerra oikopotaitéva ko'ág̃a. Estados Unidos omoinge la icuchara, opresiona águio péguio, por más de que mombyry oĩ chugui pe país oĩva hína en conflicto. Entonces su dominación añetehápe ha'e como Roma, duros como el hierro ha'ekuéra ojapohaguéicha avei itiémpope. Ha ñande ñaime péva pe pártepe. Jahechaguéicha pe imágenpe, la pierna de hierro oguejy hasta los pies oĩ rastros del hierro. Entonces en los tiempos finales ñande ñaimehápe hína oñekumpli kóa ko partecita de la predicción ojapo va'ekue ko'ápe Daniel. Entonces, mba'épa oikóta upe rire? Mba'épa ojehúta entonces péa pe imágenpe, o sea que a toda la gobernación humana? Bueno, la upéi oikótava, upéva entonces oafectáma la ñande futuro-pe. Jarrepasamína mbykymínte, mba'épa jahecha ko'ág̃a peve? Bueno, jahecháma entonces la oikova'ekue en el pasado. Mediante la visión de el sueño de Nabucodonosor, jahecháma ohasahague heta potencia mundial con diferentes características, oro, plata, cobre, ha avei hierro jahechaháicha hína. Ko'ág̃a jahecháma avei mba'épa oiko ñane tiémpope, ñande ñaimeha hína en la parte que está dominando la potencia mundial, la potencia conjunta Estados Unidos y Gran Bretaña. Ha'ekuéra ko'ág̃a odomina hína. Upévare a partir de ahora la ñaanalisátava hína mba'épa oikóta en el futuro, mba'épa oha'arõ ko'ã ko estatua-pe, mba'épa oha'arõ a todos los gobiernos humanos. Según la profecía Daniel ome'ẽ va'ekue péa pe sueño rupive, kóa ko estatua o kóa ko imagen orrepresentáva a los gobiernos humanos oñehundietéta, hasta el punto de que pe iku'ikue he'i pe yvytu ogueraháta. Ñamañamína upéva oñondie. Daniel capítulo 2, ko'ág̃a pe 34 ha 35, ha péa rire jahechamíta ahí pe segunda imagen ikatúramo. Daniel 2, 34 ha 35 he'i, Nde rehecha avei peteĩ montáñagui ojeiha peteĩ ita, ha ou ombeti pe estátua pýre. Péro ndaha'éi peteĩ persóna la oipe'áva pe ita. Ha pe estátua py ojejapóva iérro ha ñai'ũgui iku'ipaite. Upe tiémpope pe iérro, ñai'ũ, kóvre, pláta ha pe óro oñondivepa oñemongu'ipaite. Umívape ojeguerahapa pe oguerahapa pe yvytu, ha'ete umi yvyra ku'ikue pe yvytu oguerahapáva oñemopotĩ jave umi semílla haku tiémpope. Péro pe ita ombeti va'ekue pe estátuare oiko chugui peteĩ montáña tuichaitereíva ha ojagarrapa ko yvy kompletoite. Ko imáhenpe jahecha la jalee va'ekue ko'ág̃a. Ápe oñeñe'ẽ peteĩ itáre, peteĩ montáñare, ha pe ita outaha ombeti pe estátua pýre. Oitýta pe estátua ha ndaha'éi ohundítavante pe estátua py, síno tóda la párte de la estátua, iñakã, ijyva, ipécho, hetyma, Quiere decir que toda la gobernación humana oñehundíta hasta el punto de que opytáta como un polvo. Ha he'iháicha ko'ápe pe yvyraku'ikue oveveháicha, péicha ovevéta avei. Mba'éichapa oñekumpli kóva? Mba'épa pe ita? Moõipa ou? Mba'épa oikóta upe rire? Bueno, ikatu jasegi jaleemi. Gracias avei pe imágenre. Jaleemína ko'ág̃a Daniel 2, 44 ha 45. 2, 44 ha 45. He'i upépe. Ko'ã rréi ogovernaha tiémpope, Ñandejára omoĩta peteĩ rréino núnka ndojehundimo'ãiva. Ko rréino ndopytamo'ãi ótro puévlo poguýpe. Omongu'íta ha ohundíta enterove ko'ã rréino. Ha ko rréino añoite opytáta opa ára g̃uarã. Pórke nde rehecha voi nde képe pe montáñagui ojeihague peteĩ ita, ha omongu'i pe iérro, kóvre, ñai'ũ, pláta ha óro. Ha ndaha'éi peteĩ persóna la oipe'áva pe ita. Che ruvicha, pe Dios tuichavéva hína la oikuaaukáva ndéve mba'épa oikóta amo gotyove. Pe nde resoña va'ekue katuete oikóta ha ikatu rejerovia la he'isévare. Ha pe oñe'ẽ jey pe itáre ha he'i moõipa osẽ ha mba'épa ojapo. Bueno, 1914-pe he'iháicha pe el Dios del cielo upéramo oestablece irreino, onombra Jesucrístope como el Rey del Reino de Dios. Ha jahechápa pe ita ochokákuri pe estatuapýre, upéva ha'e el Reino de Dios. Entonces pe Reino Mesiánico, el Reino de Dios en mano de Jesucristo, upéva ha'e peteĩ herramienta oútava hína ohundi hag̃ua todos los gobiernos humanos oĩva ko yvy ape ári. Ajépa tuichaite diferencia oikóne la ndaipóriramo mba'eve okausáva ruina ko yvy ape ári, sino oĩramo py'aguapy, justicia en manos del reino de Dios. Araka'épa oikóta upéva? Upéva oikóta en el futuro, en el futuro cercano. La Biblia-pe ohenói la guerra del gran día de Dios el Todopoderoso. Ñande ja'e una palabra Armagedón. Entonces, en Armagedón, pe ita, el reino de Dios, ochokáta pe estatua pýre, oitýta pe gobierno humano ha ohundietéta. Moõipa ou pe ita? Bueno, pépe he'i osẽ peteĩ montaña-gui he'i. Upe montaña hína la soberanía de Jehová. Entonces Jehová voi oiporúta pe ita como una herramienta ikatu hag̃uáicha orreemplasa a la gobernación humana. Epensamíntena, mba'e mba'épa oikóta péva oñekumpli rire en el futuro, cuando los gobiernos humanos desaparezcan y solamente quede el reino de Dios aquí en la tierra. Ikatúpa nde eikuaa mba'épa oikóta en el futuro, mba'épa nera'arõta ndéve, ne familia ha ne amigokuérape? Ajépa igustoiténe oúramo peteĩ ñane conocido ha he'i ñandéve, Ani ejepy'apýti, nde futuro oĩma asegurado. Nde ha ne familia peikóta py'aguapýpe, pevy'áta ha peime porãta siempre. Bueno, en realidad upéva la ojapóva Jehová, por ejemplo la Biblia rupive. Omombe'u ñandéve mba'épa oikóta en el futuro ha hi'aive omombe'u ñandéve oikotaha hetaiterei mba'e porã. Jahechamína mba'e mba'épa ñanera'arõta, mba'e kámbiospa ikatu ñanera'arõ bajo la gobernación de Dios, ndaiporivéi vove umi humano ogovernáva hína ko yvy ape ári. Una cosa es seguro, Ñandejára Rréino poguýpe igustoitereíta la vida. Será un placer vivir bajo el Reino de Dios. Y alguna de las cosas ikatúva ñaha'arõ jacitáta. Por ejemplo, gracias a las leyes perfectas Dios omoĩtava Irréinope, la humanidad oikóta en verdadera paz y felicidad. Ndaiporimo'ãvéima pe quebranto, oĩtapa guerra, ofaltátapa hi'upy porque ojepuruvaipa la plata. Todo va a ser verdadera paz y felicidad. Jaleemína, por ejemplo, otra de las cosas oikótava. Ikatúpa jahechami Salmo 72, jahechami pe 7 ha 16. Salmo 72, 7 ha 16. He'i pépe, Pe rréi ogoverna vove, umi ihústovape oho porãta. Pe jasy niko siémpre oĩta, upéicha avei oĩta py'aguapy opa ára g̃uarã. Pe 16 he'i, Ko yvy oprodusi porãitereíta, umi montáña ru'ãme entéro hembypáta la ojekosecha va'erã. Pe rréi plantasión katuete osẽ porãta, ojoguáta umi yvyramáta oĩvape Líbanope. Oĩháicha heta plánta ko yvy ape ári, péicha avei hetaiterei hénte oĩta umi siudápe. Ja'ékuri hína pe oñepyrũ mbove pe diskúrso, hetaiterei perhuísio ogueru hague, por ehémplo, ápe Paraguáipe pe sekía. La producción oñehundipa lénto kuri. Upéva opáta. Salmo he'i pe montaña ru'ãpe jepe, entonces oĩta producción de alimentos. Ndaiporimo'ãvéima oikotevẽva ho'u va'erã, porque hembypáta Ñandejára Rréinope. Ajépa igustoiténe Upéicha jaiko. Jareko avei promesas como Isaías 33, 24. Upépe he'i ndaiporimo'ãvéima he'íva che rasy. Ñandejára Rréino poguýpe opáma coronavirus, ndaiporimo'ãvéima pandemia, añetehápe salud perfecta oĩta Ñandejára Rréino poguýpe. Ha jaleemína avei pe promesa porãite de Apocalipsis 21, 4. Ha péva jaleepa rire jahechamíta peteĩ imagen ome'ẽva ñandéve peteĩ idea la jaleéva hína ápe. Apocalipsis 21, 4 he'i, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma, opáma. Ko imáhenpe ohechauka hína la Apocalipsis he'iséva. Ndaipóri pépe hasẽva, ndaipóri hasýva, inclusive pe enemigo tuichaitéva la muerte odesapareséta. Péva ha'e peteĩ paraíso literal oikótava ko yvy ape ári, Ñandejára Rréino poguýpe. Entonces, muchas gracias pe imágenes avei. Mba'épa ko'a peve entonces jahecha? Bueno, ikatu ñakontesta peteĩ pregunta importante. Mba'épa ñanera'arõ en el futuro? Ikatúpa jaikuaa ko'ág̃ama voi? La respuesta, sí, ikatu jaikuaa mba'épa oikóta en el futuro mediante la Biblia, porque Ñandejára oipuru la Biblia orrevela hag̃ua ñandéve umi oikótava. Mba'e mba'épa oikóta? Oĩta paz, unidad, alimento en abundancia, salud perfecta ha hasta la muerte odesaparecéta. Entonces, péicha jahecha mba'éichapa peteĩ sueño de hace 2600 años atrás aproximadamente omombe'u ñandéve mba'épa ñanera'arõta en el futuro. Ko'ág̃a jaikuaáma oĩta peteĩ paraíso ndaijojaháiva ko yvy ape ári bajo el reino de Dios. Mba'épa nde ha che jajapova'erã jadisfruta hag̃ua péa pe condición de vida? Ko'ág̃a ha'e pe momento jahechauka hag̃ua jajeroviaha Ñandejára Rréinore, jakreeha péa pe Rréinore ha jaapoja. Ñande rekove rupive jahechaukáta jaapojápa hína pe Rréino ha katueterei jahupitýta entonces péa pe premio. Aguyje, hermano, iporãiterei la nde tema. Ha la iporãveha ajépa ko conferencia rupive ñantende porã pe profecía de Daniel ojeexplica ñandéve ha jahecha mba'épa ñane ra'arõ tenonderã. Muchísimas gracias, hermano, de preparaciones. Ha Jehová tosegi obendeci ne rembiapo, ajépa ha aguyjéma nde avei ne irũpe ne moirũ haguére. Ko'ág̃a jahasáta pe segundo aty, pe revista Ñemañaha, pe artículo número 50, ñande ñe'ẽrendúke Jesúspe. Ha ko'ápe jahecháta mokõi mba'e. Primero, ani hag̃ua jajepy'apyeterei, ha segundo, ani hag̃ua jahusga ñande rapichápe. Lindo tema, ajépa. Oĩ a cargo del hermano Francisco Fernández. Gracias, mande. Iporãitei pema'ẽrã pe discurso, ko'ág̃a jahasýta ko otro mba'épe. Ñañepyrũ hag̃ua japurahéita pe cántico número 3, hérava Nde chemombarete ha chemokyre'ỹ, omopyendáva Proverbios 14, 26. Japurahéi. Nde. Bueno, ñañe, ko este día ñahesa'ỹijóta mba'érepa ñaneñe'ẽrendu va'erã Jesúspe, no? Ñane, upévare pe artículo 50 ohechauka porãitei ñandéve. Kóva ko estudio omopyenda Juan 10, 16 he'íva ha'ekuéra ohendúta che ñe'ẽ. Ñahesa'ỹijo porãta upéva ñahesa'ỹijóvo. Mba'érepa ñañe'ẽta? Jesús he'írõ guare ijovechakuéra ohendutaha iñe'ẽ, he'ise kuri idisipulokuéra ojapotaha la ha'e omanda va'ekue chupekuéra. Ko'ã mba'ére ñahesa'ỹijóta, no? Upévare ko'ág̃a ñaanalisáta ko'ã mokõi mba'e he'i va'ekue, ndovaleiha jajepy'apyeterei ñane remikotevẽre ha segundo ndovaleiha jahusga ñande rapichápe. Upéi jahecháta avei mba'éichapa ikatu ñakumpli ko'ã mba'e Jesús he'i va'ekue. Así que ñañepyrũ hag̃ua ja jale jajerure ñande lector-pe ikatu hag̃ua olee ñande párrafo 1. Hermano Damián. Jesús ningo he'i va'ekue idisipulokuérare ha'e ijovechamimi. Ha upe komparasión ningo iporãiterei, pórke umi ovecha oikuaa la ipastorkuéra ñe'ẽ ha osegi chupe. Por ehémplo, peteĩ vuéltape peteĩ turísta onohẽsemo'ã fóto umi ovechápe, péro ha'e he'i, Ore roñeha'ã rohenói umi ovecha, péro ha'ekuéra nopenái orerehe pórke ndaorekuaái. Upéi katu ou ore rendápe peteĩ mitã'i oikóva hesevekuéra, ha ha'e ohenóire chupekuéra umi ovecha oupaitéma voi hendápe. Iporã nde lectura. Pe porandu he'i, Mba'érepa Jesús okomparáne ra'e idisipulokuérape umi ovecha mimíre? Hermano Javier. Sí, ojapo upéva porque justamente Jesús opuru umi eh, ovechápe porque umi pastor, por ejemplo, eh, oñe'ẽ chupekuéra ha ha'ekuéra ohendu ha ndaha'éi ohendúnteva, no? Sino que ou voi hendápe, osegi chupe, no? Entonces, eh, ko'ápe avei, no, ome'ẽ peteĩ tembiasakue, no? Que peteĩ turista, por ejemplo, he'i que onohẽ chupekuéra foto, pero ohenóivo chupekuéra nopenái hese umi ovecha. Pero ou peteĩ mitãmi oñangarekóva hesekuéra, ohenóivo oupaite hendápe. Entonces, la iñimportánteva, no, que umi ovecha ohendúvo pe iñe'ẽ, ojapo caso, no, ha ou osegi la ipastor. Upeichaite. Upeichaite. Mba'e mávapa jahechave? Jahechami. Ahí está. Jahechaháicha, veamos. Mimi Castillo, hermana Mimi. Bueno, he'iháicha ko'ápe, no? Porque jahecha que umi turista ohenói, pero ha'ekuéra nohendúi, dice, porque no, norokuaái, porque no conocéi chupekuéra. Ha entonces ciertoha la he'i Jesús, no? Porque upe mitã'i que seguramente umi ocuidaba irrebañope, ha'ekuéra ohenói ha oupaite, dice. Upeichaite, he'iháicha Juan 10, 14, he'i umi ove, umi ovechakuérape ha umi ovecha chekuaa chéve avei. Che aikuaa umi ovechakuérape, ha'ekuéra chekuaa he'i. Así que ohechauka ñande upéva. Pero jahasa'ỹijovemína, jahamína párrafo 2 ha 3. La oiko va'ekue pe turístare ohechauka umi ovecha siémpre ohenduha la ipastórpe. Ha upéva ñanemomandu'a la Jesús he'i va'ekuére idisipulokuérare, Ha'ekuéra ohendúta che ñe'ẽ. Péro Jesús ningo oĩ yvágape, mba'éichaiko upéicharõ ikatúta ñahendu la iñe'ẽ? Jajapóta upéva jastudiáramo umi mba'e ha'e ombo'e va'ekue ha ñakumplíramo umíva. Ko artíkulo ha pe sigiéntepe jahecháta unas kuánta kósa Jesús ñanembo'e va'ekue ndajajapói va'erãha, ha avei mba'e mba'épa jajapo va'erã. Ñepyrũrã ñaanalisáta mokõi mba'e. Ndovaleiha jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare ha ndovaleiha jahusga ñande rapichakuérape. De lectura. Ah, angete nda'éikuri. Ñakomentaséramo español-pe, aunque sea mbykymi, ndaha'éi problema. Bueno, ñaime invitado upearã. Bueno, pe porandu he'i péicha. Mba'éichapa ñande ikatu ñañeñandu Jesús, mba'éichapa ñande ikatu ñahendu Jesús ñe'ẽ? Hermana Cristina. Sí. Jastudia va'erã umi mba'e Jesús ombo'e va'ekue, no? Avei jajapo va'erã la ha'e omanda va'ekue. Aguyje, iporã nde. Ahí está. Hermano Gabriel. Jajapóramo upéva ikatu jasegi pe ehémplo ome'ẽ va'ekue Cristo Jesús Sermón del Móntepe. Ha'e oiporu peteĩ ehémplo peteĩ kuimba'e ojapo ojogapóva ita ári. Y upéi este, ou peteĩ ama guasu y este, su casa permaneció en pie. Entonces, añoite, jajapóramo, por ejemplo, la hermana Cristina recién he'íva, ikatu ñanepytyvõ jajapo upéva. Aguyje, che hermano, nde respuesta de Pe parte B he'i, Mba'épa jahecháta ko artículo ha pe siguiente-pe? Mi, Gladys Agüero. Ha ko artículo-pe ha pe siguiente-pe jahecháta algunas cuantas cosas Jesús ñanembo'eva'ekue ndajapo hag̃ua ndajapova'erã hag̃ua, ha avei mba'épa jajapova'erã. Aguyje nde respuesta ese, hermano. Veamos, hermana Fidelina. Por eso ñaanalizáta mokõi mba'e. Ndovaleiha chepy'apyterei umi mba'e ñaikotevẽvare ha ndovaleiha jahusga ñande rapichakuérape. Aguyje che hermano. Jahasa pe primero. Anive jajepy'apyeterei. Jaleemína párrafo 4, pero jaleéta pe texto primero. Ikatúramo che hermano. Upévare anive pejepreokupa peikuaaségui mba'épa pe'úta, térã perekótapa y pe'u hag̃ua. Anive pejepy'apyeterei ko'ã mba'ére. Jesús omokyre'ỹ va'ekue isegidorkuérape ani hag̃ua ojepy'apyeterei umi mba'e oikotevẽvare. Ñande ningo jaikuaa Jesús iñaranduha ha umi mba'e he'íva siémpre ideprovechotaha ñandéve. Upévare jajaposeterei umi mba'e ha'e he'i va'ekue. Péro sapy'ánte ijetu'u avei. Mba'érepa? Pe porandu he'i, Ohechaukaháicha Lucas 12:29, mba'épa ikatu hína ñandepy'apy? Nati o Elvis? Según contexto ikatu ñandepopyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare ha upéva káusare ikatu ñamboyke Ñandejárape. Upeichaite. Iporã ne comentario. Hermana Luisa. Bueno, upévare Jesús oporomokyre'ỹva ani hag̃ua jajepreocupaiterei las cosas-re. Ha ha'e oikuaa, por ejemplo, siempre nañaikotevẽmo'ãiha, siempre, siempre que ñaconfia ha jajapo la ivoluntad. Iporã nde respuesta avei, che hermano. Gracias. Hermana Roxana. He'iháicha ko párrafo, no, ñande jaikuaa que Jesús iñaranduha, no, y opa mba'e ha'e ombo'éva siempre ñandeprovechorã, pero a veces ijetu'u jajapo la ha'e he'íva. Upeichaite. A veces ijetu'u, ko tiémpope ijetu'uetevéntema, péro jahechavemína upéva. Jahamína párrafo 5. Algúnope ikatu hína okevranta umi mba'e oikotevẽva káda día, por ehémplo okonsegi hag̃ua tembi'u, ao, térã opagami hag̃ua la ijalkilér. Ikatu hína oipy'apy chupekuéra upéva oiko rupi peteĩ país imboriahúvape. Ha ivaiveha, ikatu omano ra'e anga pe persóna omba'apóva ha omantenéva pe famíliape. Hi'arive pe pandémia káusare heta persóna operde kuri la itraváho ha ndoikuaavéi mba'épa ojapóta omantene hag̃ua la ifamíliape. Oiméramo ñande jajecha hína upe situasiónpe, mba'épa ikatu jajapo anive hag̃ua jajepy'apyeterei? Pe porandu he'i. Mba'érepa algúnope ikatu oipy'apy ofaltárõ g̃uarã chupekuéra umi mba'e oikotevẽva? Hermana Sabrina. Sí, porque realmente oreko razón upearã, no? Algunos lugares-pe eh, haimete entero lado-pe, no? Eh, ijetu'u, no? Okonsegi umi cosa básica eh, jaikove hag̃ua, por ejemplo, tembi'u, opaga hag̃ua pe alquiler, no? Eh, ivaive g̃uarã, eh, alguna familia operde pe omoakãva, no? Entonces, ndorekói peteĩ oproveéva chupekuéra eh, peteĩ sueldo'i oikove hag̃ua. Entonces, ijetu'ueterei la situación realmente ha la gente ojepy'apy. Upeichaite. Hermano Diego. Ha péva pe preocupación ikatu og̃uahẽ de la noche a la mañana, porque ndaipóri mba'eve estable ko mundo-pe, ha upéva rapykuéri pe suceso imprevisto ikatu ou ojehecha hína. Entonces ko'ág̃a ñaime porãramo, de repente ko'ẽrõ ikatúma jajepy'apyeterei hína. Upeichaite. Ha katuetei ikatu oiko ñanderehe péva. Hermano Damián. Pero justamente upéva oexplika porãve Eclesiastés 9:11, no? Que a veces jahecha que umi iñakuãva heta veces noganái pe carrera, umi iñarandúva, iñakãporãva ndorekói la riqueza, no? Eh, a veces la cosa nosẽi ñande ñaharõháicha jepi. Eh, justo oiko algo ñanderehe nañaha'arõiva ha okambia la situación. Entonces, oñekomenta haguéicha, irraro ko múndope la oikóva heta veces, ajépa ndaha'éi ndaipóri estabilidad ko múndope. Entonces, a veces ikatu ñanemboduda si ikatu realmente ñamantene ñane familia-pe, térã jahupytytaha upe ñaikotevẽva, no? Upévare iñinteresante upe ñanemopensava ko, ko párrafo. Upeichaite. Jahamína párrafo 6 jahechami mba'éichapa osegi péva. Peteĩ vuéltape, Pedro ha umi ótro apóstol oĩ hína kuri peteĩ varko'ípe, ha derrepentete oñepyrũ peteĩ torménta ivaietereíva pe mar mbytépe. Upéi ohecha sapy'a Jesúspe oguataha oúvo pe y ári, ha Pedro osẽ he'i, Che Ruvicha, oiméramo nde hína, ere chéve aguata hag̃ua pe y ári aha hag̃ua ne rendápe. Jesús he'i chupe oho hag̃ua hendápe, ha Pedro oguejy pe varko'ígui ha oñepyrũ oguata pe y ári, ha oho Jesús oĩha gotyo. Péro jahechamína mba'épa oiko upe rire. La Biblia he'i, Péro omañávo pe torméntare, okyhyje ha oñepyrũ oñapymi, ha osapukái, Che Ruvicha, chesalvamína! Upépe Jesús oñakarama hese ha osalva chupe. Jahechakuaápa peteĩ detalle? Pedro omaña aja Jesúsre, ha'e trankiloite oguata ohóvo pe y ári. Péro upéi ha'e oñepyrũ rire omaña ijerére ha ohecha pe torménta, upépe ha'e okyhyje ha oñepyrũ oñapymi. Aguyje. Pe porandu he'i, Emombe'u mba'épa oiko ra'e apóstol Pedro, Pédrore peteĩ vuéltape. Hermana Juanita. Bueno, ko relato omombe'u ajépa ha'ekuéra oho hague peteĩ barco'ípe hína ha de repente ouha peteĩ yvytu hatãitereíva. Ha oñemondýi ha ohecha Jesús de repente ou hína pe y ape ári. Bueno, ha ha'e he'i chupe ohoseha avei. Jesús he'i chupe, Eju. Pero qué pasa? Ha'e oñeconcentra jave hína ohecha omaña Jesúsre ha'e ndokyhyjéi ha oho. Pero de repente ojevolea omaña ijalrededórpe ha ohecha pe y, entre pe yvytu hatãiterei ha okyhyje ha oñapymi. Péa en el sentido espiritual ikatu ojehu ñandéve, no? Tekotevẽ ñamaña porã de frente pe Jesús ñanembo'eháicha ha jaha adelante, ani ñamañaiterei ha jepreocupa pe alrededorguáre, heta mba'e ijetu'úva jahasáta hína ko tiémpope, no? Pero ani jajepy'apy porque Jesús he'i porã ñandéve, ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'ére, sino que ñaĩ hag̃ua firme ñande jeroviáre, no? Aguyje che hermano ne comentario. Mba'émapa ikatu ja'e hese? Hermana Mimi. He'iháicha Juanita, no? Porque jahecha que Pedro omaña aja hína Jesucristo-re, ha'e oĩ tranquilo, no? Así que ha'e oguata ohóvo pe y ári, no? Pero upéi ha'e oñepyrũ omaña ijerére ha upépe ohecha pe tormenta ha ikyhyje ha operdéma el equilibrio. Ha nde, ñandéve avei ikatu ohasa upéva, no? Porque upévare ñamañava'erã siempre la he'íva Ñandejára ñandéve, no? Jajapo hag̃ua. Aguyje che hermana ne comentario. Jaseguimína párrafo 7. Mba'épa ikatu ñaaprende apóstol Pedro ehémplogui? Ha'e ningo oguejýrõ guare pe várkogui ha oñepyrũ oguata pe y ári, noimo'ãieténe ra'e upéi oñepyrũtaha oñemondýi ha oñapymi. Ha'e oimo'ãne ra'e ikatutaha osegi oguata pe y ári oguahẽ meve Jesús rendápe, péro amo ipahápe ndaikatuijeýkuri ojapo upéva. Upérõ guare ningo tekotevẽkuri Pedro ojerovia ojapo hag̃ua upéva. Ha ko'ág̃a rupi ñande jajeroviava'erã avei Jehováre ikatu hag̃uáicha ñaaguanta umi provléma. Ndajajeroviavéiramo Jehováre ha ipromesakuérare, ikatu ñanekangy ha ñañepyrũ jajepy'apyeterei umi provléma jarekóvare. Taha'e ha'éva la provléma oñepresentáva ñandéve, ñande jasegiva'erã jajerovia Jehováre ha ñakonfia ha'e ikatutaha ñanepytyvõ. Péro mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Aguyje. Mba'épa ñanembo'e apóstol Pedro ehémplo? Mba'épa ñanembo'e péva? Hermano Damián. Bueno, jahecha que en poco tiempo oĩ un cambio tuicha, ajépa, mba'éichapa ha'e oñeñandu. Primeroite seguro oĩ ha'e ha osẽ oguata pe y ári ha opensa justamente oguahẽtaha Jesús oĩháme, no? Ndorekói duda. Péro upéi opausa, opensa pe oikóvare ijerére, omaña la tormenta oñemondýi ha ndaikatuvéi osegi, no? Entonces jahecha que lo mismo ikatu oiko ñanderehe. Claro, ñañepyrũvo jaservi Jehovápe, entéro ñaĩ seguro, péa ha'eha la verdad, Jehová ñanepytyvõtaha ha umichagua mba'e. Pero en algún momento ou alguna problema, alguna tormenta ñande vídape, ha si ñañekonsentra umi provlémare, ikatu oiko ñanderehe lo mismo oiko va'ekue Pédrore, no? Ikatu ñanemboduda ha entonces ndajahechavéi Jehová ha Jesús, no? Sino ñañekonsentra upe provlémare ha ikatu ñanemokangy upéva. Upeichaite. Ñanemandu'a pe ta'anga jahecha angete. Mba'épa ñanembo'e ra'e upe ta'anga? Hermana Catalina. Espera que activa, activa también de audio. A ver. ¿Está? Sí. ¿Sí? Upe imagen este, ohechauka que oho este, oguata ohóvo yvýre ha upéi este, oñesorprende. Pero ko'ápe he'i jajeroviárõ ha'e ha'e la iproblema oñepresentáva ñande ñande jasegiva'erã jajerovia Jehováre ha ñañekonfia ha'e ikatuha ñanepytyvõ. Mba'épa upéichare ikatu jajapo? Ko'ág̃a jakonfiava'erã Jehováre añoite ha Jesúsre, porque ha'e ñanepytyvõva'erã. Aguyje, iporã ne comentario. Hermana Noelia. Sí, la Biblia he'i que pe falta de fe ha'eha peteĩ pecado que fácilmente nos enreda, ¿no? Upévare, al igual que Pedro, ñande ikatu japerde ñande fe jajúramo jajekuaapoterei ñane problemakuérare. Así que como comentó Chichita, iñimportanteterei jasegivarã jajerovia Jehováre ha ñakonfia ha'e ikatutaha ñañepytyvõ, aunque heta vece pareciera que podría ser difícil, ¿no? Ohechauka pe tanga, ¿no? Pero iñimportanteterei ñakonfia va'erã Jehovápe. Iporã ne comentario avei che hermano. Upeichaite. Jaseguimína, párrafo 8. Jaiko rangue jajepy'apyeterei ñane provlemakuérare, iporãvéta jajeroviáramo Jehováre. Ha'e ningo oasegura nombofaltamo'ãiha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva ñande ñamotenondéramo Irréino. Ha ha'e siémpre okumpli upe promésa. Ñapensamíntena, Jehová ningo oñangareko umi ovoty ha yvyra'i mimíre jepe. Upévare ikatu ñaĩ segúro ha'e ko'ýte oñangarekotaha ñanderehe. Umi tuakuéra ningo ome'ẽta ifamiliakuérape enteroite mba'e oikotevẽva, ha ojapóta upéva ohayhu rupi chupekuéra. Ha Jehová ningo upeichaite avei. Ikatu ñaĩ segúro ha'e núnka nombofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete asy, pórke ha'e ñanderayhueterei. Jehová siémpre okuida porãitereíta ñanderehe. Pe porandu he'i, Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Mba'épa ñanepytyvõta? Hermana Mirta. Eha'arõke nde audio abrita ndéve. A ver. Oĩma. He'iháicha ko párrafope ñande la iporãvétava jajapo jajeroviáramo Jehováre, jahejapaite pe ñane quebranto, ñane inquietud ipópe ha tuichaiterei ha'e ñande ayudáta ñande tranquiliza hag̃ua, porque ha'e la ñande creador, ha'e hese mante jareko esperanza ha ha'e ha'e mante osolucionáta ñande la ñande py'apýva. Así que iporã la jajapo, jaheja ipópe la ñane inquietudes ha jajerovia mbarete hese. Iporã ne comentario, che hermana. Hermana Débora. Ha ñanepytyvõ jajepy'amongetáramo mba'eichaguápa ha'e Jehová. Ha'e siémpre okumpli ipromésa, oñangareko ipuévlo ohechaukaháicha umi téxto, no? Umi israelita ojavýramo jepe, opekáramo jepe ha ohasa asy ikáusare Jehová núnka ndohejái chupekuéra. Avei mba'éichapa oñangareko umi yvoty, umi guyra'i mimíre jepe, ha ko'ýte ko'ýte oñangarekotaha ñanderehe. Umi tuvakuéra avei mba'éichapa oñangareko ifamíliape, ohechauka mba'éichapa Jehová avei ojepy'apyha ñanderehehápe, ñanderayhueterei. Así que upéva ha'e peteĩ garantía que ko'ág̃a avei oñangarekotaha ñanderehe. Upeichaite. Hermana Dayana. Ha Jehová oakonseha ko'ã mba'e ñandéve pórke ha'e oikuaa porã mba'éichapa ñamba'apo umi yvypóra, no? O sea, pe preocupación, pe jepy'apy oipe'a ñandehegui pe fuerza jaguerekóva. Ha oipe'a ñandehegui avei pe py'aguapy. Ha ko'ã mokõi mba'e ñaikotevẽ ñaaguanta hague. Sin embargo, pe confianza térã pe jerovia ñanemombarete, ome'ẽ ñandéve fuerza ñaaguanta hague. Así que ñamo'íramo pe jerovia ha jaipe'áramo pe jepy'apy, ikatu ñaaguanta, no? Porque Jehová ome'ẽta avei ñandéve fuerza. Ha siempre ha'e oikóta ñanepytyvõ hague. Upeichaite. Vamos, hermano Diego. Pe Deuteronomio 8:4 ohechauka ñandéve que Jehová orekoha en cuenta umi detalle quizá ni ñande nañañeme'ẽi en cuenta ñaikotevẽha. Upépe, por ejemplo, umi israelita he'i pe 40 años aja ni ipy nda'irurúi he'i. Y una de las cosas hetave ojapo va'ekue hikuái pe 40 años aja es oguata. A veces días oguata. Ha mba'etekópa la ipyrurupáramo porque hetaitereíma oguata, ndaikatumo'ãikuri ha'ekuéra oho, opytáma nde'erã alguien tapykuépe, pero ni upéva ndoikói hesekuéra porque Jehová oikuaa la oikotevẽva ha péva pe milágrope jepe ojapo pe ipy ndairurúi por más de que oguata puku ha'ekuéra porque Jehová okuida hesekuéra. Upeichaite, hermana Micaela. Salmos 37, 25 dice, nunca he visto a un justo abandonado ni a sus hijos buscando pan. Y eso es una realidad, ¿no? Nosotros, como testigos de Jehová, o quizá los que están estudiando la Biblia, nunca hemos visto que haya pasado eso. Entonces, Jehová nos da la seguridad de que ha'e siempre ocumplí o promesa, ¿no? Sobre todo debe ser difícil para los cabezas de familia, ¿no? Que tienen que alimentar a sus hijos, a sus esposas. Entonces, eso debe ser difícil, ¿no? Es difícil cuando uno no tiene trabajo. Pero, ha'e ningo, oasegura nombofaltamo'ãi ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva, ¿no? Si ñande ñamombaretéramo ireino, como dice Mateo 6, 33. Upeichaite. Ha upéva ohechauka ñandéve avei Filipenses 4, 6 ha 7-pe, mba'éichapa ko'ág̃a Jehová py'aguapy tuichaiterei ñanepytyvõ upearã. Jaseguivemína párrafo 9. Jahechamína peteĩ experiencia ohechaukáva Jehová ome'ẽha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Peteĩ matrimonio oservíva de tiempo completo ojepokuaa va'ekue oho unas cuánta ermána piári peteĩ campo de refugiádope ha ogueraha chupekuéra rreunionhápe. Pe ermáno omombe'u, Peteĩ vuéltape opa rire pe rreunión, roinvita ko ermánape okaru hag̃ua orendive. Péro upéi chemandu'a ndororekoiha mba'evete asy roofresemi va'erã chupekuéra. Ko matrimonio anga ndoikuaái kuri mba'épa ojapóta. Péro upéi pe ermáno he'ive, Roguahẽ rire ógape, rotopa pe okẽme mokõi úle renyhẽte provísta. Ndoroikuaái kuri mávapa oheja umíva upépe, péro rohechakuaa Jehová ojevale hague hese oñangareko hag̃ua orerehe. Un tiémpo haguépe oñembyai chuguikuéra la hi'áuto, péro hendy rupi hendivekuéra ndaikatúi kuri oarreglaka. Péro upéi peteĩ karai ohecha la áuto ha oporandu pe ermánope, Máva mba'éiko pe áuto? Pe ermáno omombe'u chupe imba'eha, péro ofaltaitiha oarreglaka. Péro pe karai osẽ he'i chupe, Marave ndoikói. Che rembireko oheka kuri oiko peichagua áuto, ha kavalete upe kolór la ha'e oipotáva. Mboýiko ejerure hese? Amo ipahápe, pe ermáno ovende pe karaípe la hi'áuto, ha upéva repykuére ikatu jey kuri ojogua ótro áuto. Ha'e he'i, Rovy'aitereítantemako. Ha roĩ segúro upéva ndaha'éi hague peteĩ koinsidénsia, síno Jehová la orepytyvõ va'ekue. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'épa ñanembo'e ko matrimonio experiencia? Mba'épa jahecha pépe? Veamos. Hermana Juanita. Ha pépe jahecha hína aja peteĩ ehémplo la he'íva ñandéve ani hag̃ua jajepy'apyeterei mba'evére, pórke ko ermáno por ehémplo ajépa derrepénte oinvita umi ermanakuéra opa rire pe rreunión oho hag̃ua hógape. Okonvida hag̃ua chupe ajépa oho'umi hag̃ua hendivekuéra álgo, péro derrepénte ha'e oñeme'ẽ enkuénta ke ndorekói hague mba'evete oofrese hag̃ua chupekuéra. Por supuesto que ojepy'apyetereíne ra'e porque mba'éicha che ainvitáta peteĩ che rapichápe ha ndarekói mba'eve, no? Pero sin embargo, topa la sorpresa de que péa la he'íva hína Filipenses 4, 7 pe que Ñandejára py'aguapy tuichavéva opa mba'e peteĩ persona ikatu'ỹ'arã ontende ñande ser humano, no? Mba'eichaitépa ha'e la oñantende ñanderehe, ou ha otopa hokẽme mercadería o bolsita-pe, no? Así que oñesoluciona la iproblema upépe. Ha'e kuri ndoikuaái mba'épa ho'ukáta la hermanokuérape, no? Pero sin embargo, Ñandejára ojevale algún hermano-re pépe ikatu hag̃uáicha oraha chupe ko hi'upy michĩmi, no? Ha ha'e osoluciona la iproblema pépe. Así que iporãnte ñakonfia ha ani jajepy'apyeterei cualquier situación jarekóramo, no? Oye, hermana, en el comentario. Familia Espínola. Ha ko experiencia ohechauka ñande ko'ã matrimonio oservíva de tiempo completo ojeroviaha Jehováre. Ha omotenondeha hikuái ajépa la Jehová rembipota porque ha'ekuéra ojapo heta mba'e. Mba'éichapa oho ogueraha ko'ã hermana-pe allá pe cambio de campo refugiado y reunionhápe. Pero un detalle, ha'ekuéra se nota que ndojepy'apýi ndoikuaái mba'épa oĩ hógape ni mba'eve. Ha'ekuéra oho oñeconcentra reunionhápe oñealimenta hag̃ua en sentido espiritual. Porque ojapóike arreglo ha ni naimandu'ái ha'ekuéra oreko hague pe tembi'u alimento hógape ni no. Oukuéroma imandu'ái que ndorekoiha mba'eve. Buen detalle, ajépa. Ko'ã matrimonio oho oñebeneficia hag̃ua reunionhápe, odisfruta hag̃ua hikuái pe alimento espiritual. Pero upéicharamo jepe, ohechauka pe experiencia mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra. Dos hendáicha, no es solamente una vez. Avei pe auto oipurúva hikuái ogueraha hag̃ua, ajépa umi hermana-pe pe reunionhápe oñembyai. Ha mba'éichapa pe karai oheka oiko péa pe auto. Ha ko ñande hermano jahecha mba'éicha omomba'eguasu jey Jehovápe. Omombe'u que ofaltaha chupe mantenimiento ha oarregla. Pero upéicharamo jepe, ohechauka ajépa ko experiencia pe karai igual ndopaga chupe ha ikatu jey ojogua otro auto. Entonces ha'ekuéra he'i roĩ seguro upéva ndaha'éi hague peteĩ coincidencia, sino Jehová oreipytyvõ hague. Ha péva péicha, enterovéva jareko peichagua experiencia, ajépa? Upeichaite, hermano. Iporã pene comentario-kuéra. Jaseguimína párrafo 10. Ñande jajapóramo la Jesús omanda va'ekue ñandéve ha ndajaikóiramo jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare, ikatu ñaĩ segúro Jehová nombofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete asy. Ñapensamína umi mba'e ñamensiona va'ekuére párrafo cíncop-pe. Oiméramo ñande jajecha ra'e umichagua situasiónpe, Jehová katuete ojevaléne ra'e peteĩ ñane hénte térã ñane patrónre ohupytyka hag̃ua ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Péro mba'épa oikóta ni ha'ekuéra ndaikatúiramo ojapo upéva? Jehová katuete otopáta la fórma oñangareko hag̃ua ñanderehe. Péro jahechamína ko'ág̃a ótra kósa Jesús omanda va'ekue ñandéve anivéma hag̃ua jajapo. Pe porandu he'i, Mba'éichapa Salmos 37, 5 ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Péro jaleemína Salmos 37, 5 primero. Jahechami alguno oleeséva. Veamos. Veamos, veamos, veamos. Hermana Fidelina. Eheja Jehová pópe opa mba'e redesidítava, ejerovia hese ha ha'e katuete nepytyvõta. Aguyje. Ja'e haguéicha. Mba'éichapa Salmo 37, 5 ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Familia Espínola. Sí, ko texto ohechaukaháicha he'i Jehová nombofaltamo'ãi mba'eve asy ñandéve, he'i upévare ñande jahejánte va'erã ipópe opa mba'e ñandepy'apýva ha ha'e katuete otopáta la fórma ikatu hag̃uáicha oñangareko ñanderehe. Upeichaite. Hermana Noelia. Sí, ha Primera de Pedro 5:7 ohechauka ke Jehová oipotaiterei ñañembo'e chupe pórke ha'e ñanderayhu ha ojepy'apy ñanderehe, no? Ha'e oikuaapaite umi ñane provlemakuéra ha avei umi mba'e ñañekrevantáva, upévare ñañepytyvõ. Así que nunca jaduda que no solo ha'e oreko el poder ñañepytyvõ, sino que oipota ñañepytyvõ. Upeichaite. Iporã. Mba'épa jahechakuaa ko ko subtítulo-pe? Mba'épa ndovaléi jajepy'apyeterei? Hermano Javier. Bueno, ko último párrafo he'i ñandéve que Jehová he'i ñandéve no ani jepy'apy. ¿Por qué? Porque sapy'ánte Jehová oikuaa que ñande ndajarekoiha la solución pe problema-pe g̃uarã, no, situación-pe. Sino que ha'e he'i que ikatu oiporu ñane gente, ñane patrón, térã ambue tapicha, no, ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Entonces Jehová siempre otopáta la forma, no, ikatu hag̃uáicha oñangareko ñanderehe. Upeichaite. Upeichaite. Hermano Damián. Claro, ha más que hendy ñanendive ha ijetu'u la situación, a más avei ikatu jahecha Jehovápe, no mba'éichapa ha'e en realidad la ñanepytyvõ va'ekue upe moméntope. Si no, si la cosa tranquiloite oĩ ha bueno, como que isencillo, jareko hag̃ua umi mba'e ñaikotevẽva, porque jareko un trabajo estable ha umichagua mba'e, ikatu japerde de vista Jehová la ñanepytyvõva, ajépa. Pero si ijetu'u la situación, si justo oikoháicha ko matrimoniore, no? Parece que ñasẽ peteĩ problema-gui ha jaike en otro ha siempre de alguna forma Jehová ñanepytyvõ y Jehová mante la oĩva ñanendive ñanepytyvõ hag̃uáicha, no? Entonces qué lindo ñapensa upe mba'ére avei. Cierto, a veces ocambia la situación oikoháicha pe pandemia, no? Heta operde la trabajo, oiko problema de salud ha umichagua mba'e. Pero Jehová siempre oĩ ñanendive ñanepytyvõ hag̃uáicha. Y qué bueno antes del fin verlo más a Jehová, ¿no? Verlo real en esas cosas, cómo Jehová nos está ayudando. Pues sí, ni para ni comentarios, hermano. Jahasamína pe otro subtítulo. Anive pejuzga pende rapichápe. Jahechamína mba'épa ñaaprende pévagui. Jaleemi pe texto, Mateo 7, 1, 2, ha upéi jasegi pe lectura. Hermano Damián. Anive pejuzga pende rapichápe, ha Ñandejára napendejuzgamo'ãi avei. Pórke peẽ pejuzgaháicha pende rapichápe, pejejuzgáta avei. Ha pe medída peipurúva pende rapicháre, ojepurúta penderehe. Jesús ningo oikuaa porã va'ekue ñande ñaneimperfektoha ha py'ỹinte jahechaveha umi defékto orekóva ñande rapicha. Upévare Jesús he'i va'ekue, Anive pejuzga pende rapichápe. Ñande ningo ñañeha'ãmbaite ani hag̃ua jahusga ñane ermanokuérape. Péro sapy'ánte upéva ñandeforsapaite, pórke ñaneimperfékto. Mba'épa ikatu jajapo jahechakuaáramo japorokritikaitereimaha jaikóvo? Ñaneñe'ẽrenduva'erã Jesúspe ha ñañeha'ãmbaite anive hag̃ua jahusga ñande rapichápe. Aguyje. He'iháicha Mateo 7, 1 ha 2. Mba'ére, mba'épa Jesús he'i va'ekue ñandéve anivéma hag̃ua jajapo ha mba'érepa upéva ikatu hína ijetu'u? Hermana Cristina. Sí, Jesús he'i he'i va'ekue, no? Anive pejuzga pende rapichápe, pero ñañeimperfecto rupi sapy'ánte ijetu'u ñandéve g̃uarã jajapo upéva. Upeichaite. Mba'émapa jaha mba'émapa jahechave ko párrafo? Hermana Diana. Bueno, ñane imperfecto rupi jareko la tendencia, ¿no? O sea, ñandestira jahecha umi defecto otro oguerekóva. O sea, enterove jareko upe tendencia. Entonces, Jesús he'i anivéma pejapo upéva, porque como ha'e fácil ñandéve guarã ñañeconcentra umíva, jajapova'erã esfuerzo ani hag̃ua jahusga ñane hermanokuérape, térã ñane familia ha umi persona jarekóva ñande jerére. Upeichaite. Jahamína párrafo 12 ha 13. Ha jahechami mba'épa ñanembo'e péva. Tuichaiterei ningo ñanepytyvõta jajepy'amongetáramo Jehová ehémplore. Ha'e ningo siémpre oñekonsentra umi kualida porã orekóvare umi hénte. Ñanemandu'amína mba'éichapa ha'e otrata va'ekue rréi Davídpe. Por ehémplo, peteĩ vuéltape David ou va'ekue hekovai Bat-Sébandi, ha upéi ojukauka voi la iménape. Ojapo haguére upéva, David oike va'ekue hetaiterei akãrasýpe ha heta ombosufri ifamíliape, umíva apytépe umi ótro hembirekokuérape. Ótra vuéltape katu, David nopenái va'ekue Jehováre ha lomímonte ojapoka peteĩ sénso oikuaa hag̃ua mboy soldádopa oreko. Mba'érepa oiméne ojapo ra'e upéva? Posívlemente oñepyrỹma rupi ijorgullóso ha ojeroviaiterei la ijehérsitore, ojerovia rangue Jehováre. Mba'épa oiko ra'e upe haguére? La Biblia omombe'u amo setenta mil israelita rupi omano hague peteĩ péste káusare. Oime rire nde reiko ra'e Israélpe upe tiémpope, mba'épa epensáne ra'e Davídre? Erénepa ra'e no, ha'e nomereséi Jehová operdona chupe? Péro, mba'épa opensa ra'e Jehová? Ha'e imandu'a kuri mba'éichapa David heta tiémpore ifiél va'ekue chupe, ha ohecha avei hese oñarrepenti hague ipy'aite guive. Upéicha rupi, Jehová operdona va'ekue Davídpe opeka vaietereíramo jepe. Jehová ningo oikuaa kuri David ohayhuha chupe ha ojaposeha la iporãva. Ajépa javy'aite Jehová siémpre oñekonsentra haguére umi kualida porã jarekóvare. Aguyje. Pe porandu he'i, Mba'éichapa Jehová ehémplo ñanepytyvõ ani hag̃ua jahusga ñande rapichápe? Mba'éichapa ñanepytyvõ upéva? Hermana Luisa. Claro, eh, ñande ndajahusgái arã la ñande rapichápe, porque pe ñande jahusgaháicha avei ñande jajehusgáta. Upévare Jehová noñekonsentrái la ivaíva jajapóvare, sino umi kósa porã jarekóvare, pe kualida porã jarekóvare, upévare ha'e la oñekonsentra ha upéicha avei ñande jajapova'erã. Aguyje che hermana comentario iporã. Mba'e mápa jahechave ko'ã párrafo? Mba'épa ñanembo'e? Hermana Mirta. Ha he'i haguéicha ave David opeka va'ekue Jehová renondépe ai, péro péro ha'e oreko pe kualida porã ai Jehovándi, entónse Jehová oraha en kuénta upéva upe kualida iporãva orekóva, entónse oajuda ichupe. Aguyje, iporã ne comentario. Upévape ha he'ise Jehová ohejánte hague David ojapo ivaíva? Nahániri. Ha oje, chami, hermana Diana. No, ndaha'éi upéicha, no, sino que umi mba'e vai David ojapo va'ekue oreko la iconsecuencia, ndaikatúi ha'e eh, no pudo escapar de esas cosas, ¿no? Pero la iñimportante ikatúva ñaaprende Jehovágui ha'e que ha'e oñekonsentra umi mba'e porã David ojapo va'ekue ha mba'éicha ha'e ohayhu chupe ipy'aite guive ha que oñembyasy ipy'aite guive. O sea, las cosas Jehová oñekonsentraba. Ha es verdad que Jehová ikatu ohecha pe korasõ, ñande ndaikatúi jahecha. Pero ñaimitáramo Jehovápe ikatu jatopa algunas cosas. Ha jahecháta umi otros párrafos algunas ayudas Jehová ome'ẽva ñandéve. Upeichaite. Jahechamína peteĩ umi umi ayuda. Párrafo 14. Jehová ningo noha'arõi ñandehegui perfeksión, ha ñande nañaha'arõi va'erã avei upéva ñande rapichakuéragui. Upéva rangue, jahecha va'erã umi kualida porã orekóva hikuái. Legálmenteko ifasilve jepi jahecha umi defékto orekóva umi hénte ha jaiko japorokritika. Péro peteĩ persóna osegíva Jehová ehémplo, lomímonte ojogueraha porãta entérondi, ohecháramo jepe umi defékto orekóva hikuái. Ñantende hag̃ua upéva ikatu ñamoĩ peteĩ ehémplo. Peteĩ diamánte ningo ñepyryrã naiporãi jepi, péro umi expérto oikuaa mba'eichaitépa ivaliósota hína upe diamánte oñemba'apo rire hese. Ha upéva hústamente la ojapóva Jehová ha Jesús. Ha'ekuéra noñekonsentrái umi ñande deféktore, síno ohecha umi kualida porã jarekóva. Ha ñande ñañeha'ãmbaite va'erã jasegi iñehemplokuéra. Eporandu he'i, Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jahusga ñande rapichápe? Mba'épa ñanepytyvõta? Hermana Mimi. Bueno, jahecha que Jehová noha'arõi ñandehegui perfección ha ñande nañaha'arõi va'erã avei upéva ñande rapichágui, no? Por upéva rangue jahecha va'erã umi cualidad porã orekóva hikuái, umi y legalmente ifácilva, no? Ja jahecha hag̃ua pe ifácilve ñandéve, no? Jahecha hag̃ua pe defecto, pero ñañeconcentra va'erã pe cualidad porã orekóva ñande rapichakuéra. Upeichaite. Ñanemandu'ami pe, resaltamína pe ta'anga jahechava'ekue angete. Mba'épa ñanembo'e upe ta'anga ra'e? Ahí. Hermano Damián. Bueno, jahecha pe imagen pe que a veces isencillo jahusga ñande rapichápe, ñane hermanokuérape umi mba'e ojapóvare, no? Umi defecto orekóvare. Ha jahecha justamente ko hermano ombohasa micrófono oñeme'ẽ en cuenta pe otro oguaheha tarde, bastante tarde reunión-pe, no? Entonces ya omaña de lado chupe como que tan tarde oguahe reunión-pe. A veces ni nañapensái mba'érepa oguahe tarde, no? Mba'e problema oreko el hermano. Ha ifácil ñanderesarái umi mba'e porã ojapóvare, no? Porque jahecha upe imagen-pe que heta mba'e porã ojapo pe hermano, hermanokuéra rehehápe, no? Siempre atento oipytyvõ hag̃uáicha salón-pe, incluso oreko en cuenta umi otro hermano-pe oipytyvõ hag̃uáicha chupekuéra, no? Entonces, pévare ñapensava'erã, jahecha pe diamante-re, no? A veces sí, primeramente pe diamante, bueno, ndaha'éi la iporã porãva, pero pe experto opensa la ikatúvare oiko upe diamante-re oñembapo porãrõ hese, no? O sea, primero no ndaha'éi la iporã porãva, pero mba'e oikóta hese, ojededikárõ tiempo. Mba'e cualidad porã oreko ipy'apýpe upe diamante. Bueno, lo mismo jahechava'erã ñane hermanokuéra. Upeichaite. Hermano Diego. A veces ijetu'uve jahecha la mba'e porã ojapóramo ñanderehe algo justamente la hermano pe hermano. Ikatu jakalkula pe ta'angápe avei pe hermano mayor-ma. Ha posiblemente ja'énteko ikatu pe oime otoka pe mitãrusúpe ombohasa la micrófono ra'e ha ko'ág̃a ha'e ojapo ivése mba'e hína. Entonces upévare ikatúma opensa nde vése amba'apo hína, otoka ndéve kuri, ndejúi, algo por el estilo. Allá entonces la ñande afecta jave la acción de los otros hasyve jahecha la mba'e porã oguerekóva. Upeichaite. Upévare pe párrafo pe párrafo angete jahecha haguéicha jahecha va'erã Jehová ohechaháicha upe umi mba'e. Hermana Cristina. Sí, nos cuesta a veces ver las cualidades de los hermanos, ¿no? Pero también si notamos que tiene algún problemita que le cuesta poner en práctica, nosotros también podemos ayudar para que se llegue a ser un diamante, ayudándolo para que pueda cambiar esas cositas que por ahí no está haciendo bien. En vez de criticar, hacer como Jesús dijo, ¿no? En vez de odiar al enemigo, amarlo. Entonces, bueno, en este caso es un hermano que necesita ayuda, bueno, dárselo nosotros y lo ayudamos a que llegue a ser un diamante también. Oye, y por en el comentario hoy. Bueno, hermana Mirta. Ah, no que audio, hermano. Ah, activa dónde. Ahí Ha'éicha Jehová ha Jesús ohechakahaguéicha ñandéve, no noñekonsentrái umi ñande defectokuérare, sino ohechauka umi kualida iporãva jarekóvare. Upévare oñekonsentra Jehová ha Jesús. Así que iporãiterei upéva ñande la ndajahechái'arã la este cualidad vai orekóva otra persona, más bien que que ñande jaayuda ichupe ha ñande ñañecontrola avei, ani hag̃ua ñande la jaraha la este jacritica ótrore, ajépa no. Upeichaite, upévare ñande ñañekonsentra va'erã umi mba'e iporãvare. Jasegimína ñantende mba'a jahecha hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo péva. Párrafo quinto. Jahecháma haguéicha, iñimportanteterei hína ñañekonsentra umi kualida porã orekóvare ñande rapicha. Péro, mba'épa avei ñanepytyvõta ani hag̃ua jahusga chupekuéra? Ñapensamína Jesús ehémplore. Peteĩ vuéltape ha'e oĩ oguare pe témplope, ohecha va'ekue peteĩ viúda mboriahumi omoĩha mokõi moneda'i sa'ieterei ovaléva pe káha de kontrivusiónpe. Péro ha'e ohechárõ guare upéva, nde'íri va'ekue, Mba'éreiko la sa'ieterei omoĩ? Upéva rangue, ha'e oreko enkuénta la isituasión ha ohecha la ipy'apýpe oĩva. Upévare oguerohory chupe ojapo haguére opa ikatúva. Aguyje. Mba'épa avei ñanepytyvõta ani hag̃ua jahusga ñande rapichakuérape? Mba'épa ñanepytyvõta avei? Hermana Juanita. Sí, ñapensáramo, no, Jesús mba'éichapa oactua va'ekue, por ejemplo, oĩrõ guare pe témplope ha ohecha peteĩ viúda mboriahumi, no, omoĩvo mokõi monéda sa'ieterei ovalea pe caja de contribución-pe. Péro ha'e ndohechái, noporandúi, no, mba'érepa sa'ieterei omoĩ, sino que ha'e ohechakuaa pe upéva rangue ha'e oraha en cuenta pe isituación ha'e ipy'apýpe oĩva, no? Upéva rangue, upéva ha'e oguerohory ha ojapo haguére upéva, porque jahecha que pe viuda ome'ẽ hague orekomíva oñeha'ãmbaite, no? Ndaha'éi oreko va'ekue oñongatu ha omoĩa hembymíva chupénte, sino ha'e ohechakuaa pe ikorasõpe oĩva ojapo hague ipy'aite guive pe ome'ẽ va'ekue. Aguyje, mba'e mávapa jahechave ko párrafo mba'épa ñanembo'e? Familia Espínola. Ha ohechauka ñandéve ajépa ñañecentra va'erã umi cualidad, umi mba'e orekóva pe persona o pe hermano, ipy'apýpe aja umi mba'e ojapóvare. Ohechaukaháicha ko'ápe Jesús oguerohory ko kuñakaraípe, porque jepe michĩramo jepe en comparación a lo otro ha'e pe ojapóva iporãiterei. De hecho, ohecha oĩ Jesús de otro ángulo, he'i que ha'e hetaiteve ome'ẽ hague umi ótrogui. Ha jahechakuaa pe mitãrusu ajépa heta hendápe pe recuadro-pe. Ha'e og̃uahẽ reunionhápe og̃uahẽramo jepe tarde, opredika, oipytyvõ peteĩ hermana ijedávape, omba'apo pe salón ikatu hag̃uáicha oñemantene ajépa. Ha ñande jahechakuaa pe hermano el único la ojapóva micrófono ipópe. Entonces ñande jahecháramo péicha jahecha que pe hermanito omba'apoveha pe ótrogui. Ikatu jahecha pe Jesús ohecha haguéicha pe viúdape. Entonces péva ñaneipytyvõta ani hag̃ua ajépa japorohusga, sino jahecha hag̃ua Jehová ohechaháicha. Ha péva avei oedifikáta pe hermanito-pe ha pe hermano upéi ikatu pe micrófono ombohasa avei pe ótroicha. Ajépa ojapo avei pe ilustración-pe pe ofaltáva. Entonces ñane paciencia va'erã ñande hermano-kuéra, ñane paciencia va'erã ojohe enterovéva. Pues sí, iporã ne comentario che hermano avei. Jasigimína párrafo 16. Ñantende porãve hag̃ua mba'eichaite pevépa iñimportánte jareko en cuenta ñande rapichakuéra situasión, jahechamíta ermána Verónica experiencia. Ikongregasiónpe ningo oĩ peteĩ ermána omongakuaáva ha'eño imemby kuimba'épe. Verónica he'i, Che apensa va'ekue ko ermána ndaijactiva guasuiha kongregasiónpe, upévare añepyrũ va'ekue apensa vai hesekuéra. Péro upéi asẽ predikasiónpe ko ermánandi ha upépe ha'e oñepyrũ omombe'u chéve mba'e mba'épa la ohasáva. Por ehémplo he'i chéve la imemby kuimba'e orekoha autismo ha upévare ijetu'etereiha chupe okuida hag̃ua hese ha oipytyvõ chupe oservi hag̃ua Jehovápe. Ha sapy'ánte la imemby oñeñandu vai jave, ha'e ohechámante va'erã oho hag̃ua rreunionhápe ótro kongregasiónpe. Upéi Verónica he'i, Naimo'ãiete ningo ko ermána ohasaha anga entéro ko'ã mba'e. Upe guive apyta arrespetaiterei chupe ha amomba'eterei pe esfuérso ha'e ojapóva omongakuaa porã hag̃ua imemby ha oservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa ñanembo'e Verónica experiencia? Mba'épa ñaaprende? Hermana Sabrina. Sí, katu ña, heta mba'e katu ñaaprende, ¿no? Pero por ejemplo que ndajajegui'ãi va'erã por la apariencia de las cosas, ¿no? Porque por ejemplo hermana Verónica iñepyrũme opensa ko otra hermana-re ndaijeactiva guasúi congregación-pe, ¿no? O ocritica chupe, ¿no? Pero oconoce rire la isituación, ¿no? Osẽ rire hendive ikatu oikuaa realmente la oikóva hekoépe, ¿no? Que oreko peteĩ imemby idiscapacitado, ¿no? Ijetu'ueterei chupe g̃uarã oasisti hag̃ua la reunionhápe. Entonces, oconoce rire omomba'e la, la ijesfuerzo, ¿no? Ovalora chupe, ¿no? Incluso ikatu orespeta chupe, dice, ¿no? La, la ojapóvare. Así que es importante, ¿no? Antes que jacritica, jaconoce la situación, ¿no? Ohasáva ñane hermanokuéra. Upeichaite, ¿sí? Upeichaite. Bueno, jasegimína párrafo 17. Mba'épa ikatu jajapo jahechakuaáramo ñandejehe japorokritikaitereimaha jaikóvo? Ñanemandu'ava'erã jahayhuva'erãha ñane ermanokuérape. Ñañembo'eva'erã avei Jehovápe ha jajerure chupe tañanepytyvõ anive hag̃ua jahusga ñande rapichakuérape. Ha ñañembo'e rire Jehovápe, ñañeha'ã ñañeamiga pe persónare ha jaikuaa porãve chupe. Ikatu por ehémplo ñainvita chupe osẽ hag̃ua ñanendive predikasiónpe, térã ñainvita chupe ñande rógape okaru hag̃ua ñanendive. Jajapóramo péicha, jaikuaa porãvéta hína pe persónape ha ifasilvéta ñandéve jahecha hag̃ua umi kualida porã orekóva. Péicha jajapóramo, jasegíta hína Jehová ha Jesús ehémplo ha ndajaikomo'ãvéima jahusga ñande rapichakuérape. Aguyje. Jaleemi Santiago, capítulo 2, versículo 8. Jahekamína peteĩ lector. Oleeséva upe texto. Hermano Sergio. Péro ko'ág̃a pekumplíramo pe rréi léi tuichavéva he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽme, Rehayhuva'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha, upéicharõ iporãiterei hína la pejapóva. Aguyje. Mba'épa he'i Santiago 2.8 jajapova'erãha ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Hermano Gabriel. Ko texto oĩva Santiágogui ñanepytyvõ ñantende lo importante jajapo Jehová ojerure ñandehegui. Por ejemplo, jarekóramo algún problemita con algún hermano, importante ñandéve guarã no juzgarlo. Y si no, lo importante ñañamega ko hermano este, para limar toda, toda aspereza, todo rencor que podamos tener. Aguyje. Familia Espínola. Am. A tu prójimo. Ah. Listo. Ya está, ama a tu prójimo. Bien, Santiago. Eh. Ah, otro ya no se pone a meter, me decatú, Bien. Veamos. Hermana Catalina. Ya está activado tu audio. Ehenduivo. Bueno. Parece que se tildó, me parece. Sí. Bueno. Hermano Sergio. Claro, avei otra cosa ikatu jajapo, no? Pe otro caso, me comentaba, ¿no? Hermana Verónica. También ikatu, por ejemplo, dice, ñainvita chupe, ¿no? O sea, hag̃ua, por ejemplo, ñandive predicación, pero jajapo hag̃ua algún arreglo, ¿no? De actividad hoy por Zoom también, ¿no? Peha peteĩ oportunidad. Térã he'ise ñainvita chupe ñande rógape, okaru hag̃ua ñanendive, bueno, ko'ã mba'e seguramente ñanepytyvõ, ¿no? Ñamoĩ en práctica la, la he'íva Santiago 2.8. Upeichaite. Hermana Micaela. y bueno, como bien aconseja el párrafo, ¿no? No quedarnos con la primera impresión o con la mala impresión que tenemos de un hermano, ¿no? Sino que esforzarnos por conocerlo, ¿no? Si péicha jajapóramo, jaseguíta hína Jehová ha Jesús ejemplo. Upeichaite. Upeichaite. Jahamína párrafo 18. Umi ovecha mimi iñe'ẽrenduháicha ipastórpe, ñande ñaneñe'ẽrendu avei Jesúspe. Upévare, ñañeha'ãmbaitéramo anive hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare ha ñañeha'ãramo avei anivéma hag̃ua jahusga ñande rapichakuérape, Jehová ha Jesús katuete ovendesíta la ñande esfuérso. Upévare, oiméramo ñande unhído térã ñaĩ umi ótro ovechakuéra apytépe, siémprekena ñañeha'ã ñaneñe'ẽrendu Jesúspe. Pe siguiénte artíkulope jahecháta mokõi mba'e Jesús omanda va'ekue isegidorkuérape ojapo va'erãha. Gracias, mande che hermano de lectura iporãiterei. Pe porandu he'i, Mba'éichapa ikatu jahechauka ñaneñe'ẽrenduha Jesúspe? Mba'éichapa ikatu jahechauka upéva? Hermano Sergio. Claro, ikatu jahechauka upéva, ñakumplíramo umi mba'e ñahesa'ỹijo ag̃aite ko artículo rupive, no? Por ejemplo, ñañeha'ãmbaitéramo anive hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare, ha avei ñañeha'ãramo anivéma hag̃ua jahusga ñande rapichakuéra. Upeichaite. Jajapóramo péicha katuete Jehová ovendesi, Jehová ovendesíta ñandéve, ñanevendesíta. Jarrepasamína, mba'éichapa errespondéta? Mba'épa nepytyvõta anive anivéma hag̃ua jajepy'apyeterei umi mba'e ñaikotevẽvare? Mba'e, veamos, familia Espínola. Sí, jaiko rangue jajepy'apyeterei iporãvéta jajeroviáramo Jehováre ha ha'e oasegura nomofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete ñande ñamotenondéramo Irréino. Upeichaite, iporã ne comentario che hermano. Mba'épa ñanepytyvõta anivéma hag̃ua jahusga ñande rapichápe? Mba'épa ñanepytyvõta? Hermana Magdalena. Bueno, por ejemplo, está ñandéve que ñakonocevarã la persona, porque, por ejemplo, omoĩ ñande alguna sugerencia, japredica jave o ñainvita ñande ñande rógape, ikatu hag̃ua ñanendive, ikatu hag̃uáicha jakonoce, ani hag̃ua ñañe'ẽrei hesekuéra. Ha upéicha ñakonoséta ha jaikuaáta mba'e cualidad porãpa oguereko ha he'iháicha ñande jajapo hag̃ua, jajapo va'erã jajapoháicha, jahecha umi cualidad porã oguerekóva ha ndajahechamo'ãvéima la idefecto. Upeichaite, iporã ne comentario avei che hermano. Pe otro porandu he'i, mba'éichapa ndéve nepytyvõ ra'e ko artículo? Hermana Dayana. Bueno, heta chepytyvõ, no? Porque heta vece ikatu ñane quebranta jarekóramo ko'ã mokõi debilidades, o alguna aunque sea, no? Sin embargo, ko artículo omyesakã porã ñandéve mba'épa Jehová ohecha, no? Que ha'e oñeconcentra pe esfuerzo jajapóva anivéma hag̃ua jajapo, ha umi mba'e porã jaguerekóva, ha ha'e siempre oĩ dispuesto ñanepytyvõ hag̃ua. Así que ani ñane desconsola, no? Jarekóramo peteĩ debilidad, sino ñañeha'ãvéramo ñamba'apo umíva, Jehová ñandeguerohorýta ha ha'e ñanepytyvõta ha ojapóta ñanderehe peteĩ diamante porã porãva. Upeichaite. Iporã pene comentario-kuéra che hermano-kuéra. La verdad que iporãitei ko estudio. Gracias mande upévare. Ndapohechái rire, pemopu'ã rire pende po, ótrope ikatútama. Ñamohu'ã hag̃ua, japurahéita purahéi 101, hérava Jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽme, omopyendáva Efesios capítulo 4, versículo 3. Ha upéi ñane hermano Diego oñembo'éta ñandéve Jehovápe. Jajapóta la oración. Muchísimas gracias rome'ẽ ndéve Jehová, ko pyharevépe roguereko haguére la oportunidad roñembyaty ore hermanokuéra ndikuaa ko medio rupive, péicha rohupity pe enseñanza, recordatorio, pe ánimo espiritual eme'ẽva oréve ko reunión rupive. Ome'ẽkena ore Jehová nde Espíritu Santo, ta oremokyre'ỹ ha torosegi toroapoya ne reino. Rovy'aiterei porque roikuaa que sa'ipaitéma ofaltaha hína ikatu hag̃uáicha ou ne reino ko yvy ape ári ha omyatyrõpaite entero problema oĩva ore jerére. Roikuaa que upéicha nde réra oñemopotĩta, oñemomba'eguasúta, ha pe arapykuéi avei roguerekóta pe privilegio reimévo pe mundo pyahúpe oĩtahápe añete pe vy'a oremo oreipytyvõtava rohupyty hag̃ua umi mba'e porãite oñeprometéva ne ñe'ẽme. Upe aja Jehová rojapose romoĩse en práctica umi cualidad avei rohecháva ko estudia pe estudio rupive, ndorohusgaséi ore hermanokuérape, roñangarekose umi mba'e porã oguerekóvare, ha péicha avei tororefleja umi cualidad nde reguerekóva ha orembo'éva cada día. Ohovasákena entero hermano oñeha'ãmbaitéva hína ojapo ko congregación-pe ne voluntad, katuete oĩne hasykatúva, ha ha'ekuéra toguereko avei nde fuerza ikatu hag̃ua che ipu'aka umi umi situación. Ore perdonamína Jehová rojavy hague.